Yes, olsem ol previous speaker oli talem, hemi wan ona we this very important task hemi laid long shoulder blong mi. And bifo mi disaedem blong mi tekem task ya, mi ting se mi bin preparem mi earlier long taem we mi wan pikinini, mi stap gro i kam antap. Mi preparem mi blong mi wan dei mi kam wan lida long Vanuatu. Yestede long moning o long ful dei, mifala i mekem program blong launching blong mifala. Hemi impoten se mi gobak long nest blong mi, blong mi preparem mi for a bigger challenge. Mi gobak long church, mi gobak long jif blong mi, blong tufala i stap sendemaot mi blong talem se, yes, yu bin spendem 30 years blong preparem yu blong yu mitim challenge ya. And mi bilif se hemi abaot taem se bambae mi yusum that potential blong representem yu, wan gud sitisen blong Vanuatu, insaed long palamen blong Vanuatu. Mi wantem talem tangkiu long ol kaonselas long sapot blong olgeta. Olsem ol previous colleague oli talem, Green hemi stat long Torba i go finis long saot, long Tafea. I gat ol gudgudfala candidates we ol senior leaders oli stap. Be mi save karem blessing blong region wetem lida blong yumi we i stap long presen, and from region mi wantem talem tangkiu long yufala ol leaders we yufala save gat trust ya long mi, blong mi mi save tekem ples blong wan man we mi stap admaerem leadership blong hem. Tede bambae fulap political party oli go raon, oli kritisaesem hem. Oli talem ol issues we i bin hapen long las 3 o 4 manis. Be mi, mi bilif se bae yu no save dinaem change we Carlos-Hill hemi putum long Vanuatu. Mi, mi bilif se komuniti blong yumi long Switi tu hemi wan strong sapot blong Carlos-Hill long leadership blong hem. Olsem wan strong lida blong National Executive hemi talem, long 14 manis we Carlos-Hill hemi presiden blong Vanuatu, Praem Minista, sori, blong Vanuatu, kantri ya hemi spid. And fulap blong yumi witnesem. Tede fulap development we bae Vanuatu hemi enjoem, hemi tru long initiative mo compromise blong hem wetem gavman blong hem. I gat waf oli stap bildim long Santo we bae hemi bringim moa tourism i kam. Investment i gobak long ol man ples. Ifira Wharf, Lapita Sea, beautification we bae hemi stap go. And i gat sam narafala. Be hemia few blong haelaetem. Mi wantem haelaetem smol tingting we bae kampen tim long Vanuatu Green bae hemi toktok long hem raon long Vanuatu. Be olsem wan yut mi wantem haelaetem fo impoten wan. Wan, hemi education. Sapos we yu holem leaflet blong yu, folem wetem mi. Mi, mi stap bilif strong olsem se sapos we Vanuatu bambae i kontiniu blong tokbaot wan strong future, mi, mi bilif se future hemi stap long ol pikinini. Future hemi stap long ol pikinini blong yumi. Green sapos we hemi go long palamen tumoro, bae hemi traem very hard blong enkarejem compulsory education long ol pikinini blong yumi long Vanuatu. Givim access blong mekem sua se evri pikinini i mas gat access long education. Hemia hemi paramount. Bikos future o beta blong tumoro i stap long ol pikinini blong yumi. Tede, Vanuatu hemi gat bilateral agreement wetem 93 different countries long wol. Yes, yumi save konektem education tu long ol narafala 93. Be tede yumi stap save maybe five o six we kantri ya o Vanuatu i stap sendem ol pikinini blong hem i go stap skul long hem. Yumi nid blong preparem ol lidas blong tumoro. An hemia bae hemi mas bi wan komitmen we gavman i mas lukluk long hem. Wae mi mi stap long edukesen, mi save gud se i gat fulap ol olfala tijas blong yumi oli no pemaot olgeta yet. Mo mi mi save gud se fulap ol tijas blong yumi tu oli no karem gud pe. From bajet blong hem, man we yu go sidaon antap ya blong yu kam minista, insted blong yu helpem kantri ya, risoses blong hem, olsem ol pikinini blong yumi, yu stap kakae mo yu stap go travel long hem. Yu no riwodem ol man we oli stap sepem ol lidas blong tumoro. Yu no givim inaf blong talem tangkiu long olgeta. Tede, long spij blong kiateka minista blong edukesen blong las 3 manis, hemi talem se i gat sam oli ded finis, be oli no pem olgeta yet. Tingbaot. Hemia hemi impoten. Mi olsem wan yangfala, bae hemia hemi wan praeoriti blong mi. From mi mi bilif se edukesen bae hemi paoa blong nesen ya. Namba 2, yumi wantem empaoarem moa ol yuts blong yumi. Yes, mi tu mi wan yut. Mi fesem jalenj long laef, mi embresem ol jalenj ya. Tede mi wan saksesful yangfala. Mi mi wantem givim ekspiriens ya long yu olsem wan yut, blong talem long yu se yu no mas ting nating long yu. Yu no mas ting daon long yu. Be i gat wan link i mising bitwin gavman blong yu mo yu. I no givim yu dat tul. Yu lisin gud ol yangfala. Hemi no givim yu wan tul blong yu wok an yu kam saksesful. I gat fulap ol gudgudfala yangfala blong yumi oli stap stadi ovasis long difren fils, agrikalja, fisaris. Mi givim yu wan eksampol. Sipos we yu wan pikinini blong Malakula, yu go karem ol setifiket blong yu aotsaed yu kam. Gavman i sud helpem yu. Sipos we yu kam wan man blong agrikalja, i sud givim yu tul blong yu save karem dat nolej, yu gobak yu developem ples blong yu, graon blong yu we i bigwan, we i bigwan. I sud givim yu. Be bae man ya i no stap ya nomo blong mifala i stap, ol lidas oli stap antap ya oli stap kakae. Oli stap yusum. Taem yumi stap tokbaot empowering Ni-Vanuatu, hamas gavman i komitim hem? Tede long strit ya, long mein strit long Vila taon, bae mi mi praod blong talem se mi mi wan strong yang Ni-Vanuatu we mi jalenjem fulap bisnisman long rod ya. An mi mas talem se yes, sapos we i posibol long mi, i posibol long yu. I posibol wetem yu. Be yu nidim gavman blong yu blong sapotem yu. Yu nidim gavman blong yu blong i solda wetem yu. Tede bae yu pem wan niuspepa, bae oli advataesem se mi wantem wan man we hemi gat 20 years senior management experience. Hemi save tok Chinese, hemi save raet Chinese. Families blong mi, ol yut, bae i no gat wan long yumi long ej blong 30 years we i gat 20 years senior management experience. Bae i no evri man Vanuatu i save raet Chinese mo i save tok Chinese. Bae hu ya mo hamas man Vanuatu nao bae oli aplae from posisen ya? Maybe wan, sapos yumi laki. Bambae Chinese i karem pepa ya, i katemaot trifala pis ya we i advataesem long tri ran blong Daily Post. I go long Vanuatu Financial Service Commission o long VIPA, hemi talem se, luk, mi bin advataesem tri taem, be i no gat wan man Vanuatu i save karem wok ya. I no save karem wok ya. Bambae gavman blong Vanuatu, ol sinia sivil seven ya bae oli go daon long hem, oli talem se, be afta bae hemi talem se, mi mi gat wan i stap long China we hemi gat sem kwalifikesen we mi mi rikwaerem. 2 wiks leta, bae yu go bae yu luk hemi stap kilim kas masin. Kas masin we wan klas 6 liva blong Vanuatu i save mekem. Oli stap pusumaot yumi. Oli stap pusumaot yumi. Bambae yumi blong klina nomo. Be bae yumi klina kasem wan taem we kantri ya hemi 36 yia indipenden nao. Gavman hemi mas adresem ol issues ya. Tede long taon i gat fulap Filipino we oli stap fiksim nomo ol air conditioning. Be i no gat wan man Vanuatu we i finis long INDV i save mekem. Ol yut, mi mi stap tok long praktikal sens, we need to stand together for a better future. Yumi mas onem kantri ya. Be bae oli no stap pusumaot yumi go long saed. It's time to call it an end. Sipos we yu folem mi long wanem mi stap talem, and you need a change, you are the change. You want to see a better Vanuatu, we bae yumi tu talem se, Chinese i kam talem se, masta, bae yumi no stap talem masta nomo long ol Chinese, be mi mi wantem singaot masta long yumi ol man Vanuatu tu. Vanuatu Agriculture Bank, hemia i nid blong yumi rivium hem. Ol policies blong hem. Tede ol MP nomo oli go stap kaon long mane antap ya. From interes blong hem hemi bigwan. Bae yumi tu ol pikinini we yumi tu skul gat save blong mekem smol carpentry, smol eniting, bae yumi tu no save go borem mane from interes i hae tumas. Hao bae yumi tu pembak? This is one institution we gavman hemi provaedem wetem wan mane we yu save karem blong go mekem wok long hem. Be interes i bigwan. Bae yumi tu no save pembak. Be MP bae i go karem from se long en blong yia long fo tem i gat wan gratuity blong pem. So oli no wari sapos we interes i stap hae. Be yumi tu ol man daon, bae yumi tu mekem wanem? Hao bae yumi tu gat akses long funds ya? Mi mi wantem korektem wan tingting we oli stap mekem. We tede oli givim yu wan mane, yu go mekem wan proposal, yu go givim long olgeta, yu talem se mi wantem 200,000 vatu blong wan fishing business. Oli jes saenem mane ya nomo, oli givim long yu. Mi mi ting se oli felem wan duty blong olgeta blong oli kambak blong jekem se bisnis ya i stap wok o nogat. Bambae yu no moa kam wan liability long olgeta. Be bae oli mas mek sua se that money was invested properly and for lukim hemia i become wan successful business. Be no, bae yumi mas stan long aircon insaed long ofis, letem pua man Vanuatu i karem 200, sapos i go pem bia long haf, sapos i go long kava long haf, be yu no wari. Ale yumi stan, yumi talem se, o, fulap man oli owem mane ya be oli no save pembak. This is a serious issue. We are paying them to serve this country. Bae yu no stan long ofis blong yu wetem aircon, kakae tekawei, afta yu fogetem. Yumi ol hard working citizen. Ol yangfala, i gat wan big, wan pawaful toktok we Mahatma Gandhi, sapos sam blong yufala i stap rid long buk abaot hem, hemi talem se, if you want to see the change, be the change you want to see. Sapos we yu wantem Vanuatu blong tumoro i jenis, Yu nid lo jenis so that Vanuatu bae i jenis. Bae tri man Vanuatu i no save kompit agensim ol Jainis. I nidim 100 man Vanuatu i kompit. I gat wan narafala problem. Tede bae i no longtaem bae wan Jainis i kam askem lo yu se, sista, yu save kliarem haf kijin blo yu bae mi putum wan stoa blo mi. Mifala lo olen i kam, i kam gogo, bae i no longtaem bae i kam insaed lo kijin nao. Wea nao Vanuatu gavman i protektem yumi ol man Vanuatu blo kam antap lo bisnis? Mi, even though mi stap lo bisnis nao, mi luk gavman i no helpem mi. Gavman i no save aedentifaem mi se this is a potential businessman Vanuatu. Therefore mi should step in. You got any problem? You need some money? Wanem we mi stap talem, taem we bae mi go lo gavman tumoro, bae mi wantem mek sua se ol potential businessman we oli rili wantem grow up into business, gavman i gat wan obligesen blo i resem olgeta. Lo wea we mi mi stap lo hem nao mi wantem step aot. Letem somebody else i tekem step we mi mi livim. Lo spot we hemi involvem yumi lo yut yet. Lo 2017, Vanuatu hemi tekem torch blo hemi hostem South Pacific Mini Game. Bambae yu askem lo Ministry blo Youth and Sport, i gat mane o nogat? Mi bin harem olgeta lo fasin wok oli talem se bae Vanuatu i nidim 795 milian vatu blo hemi hostem gem ya. Tangkiu lo Chinese gavman, another initiative blo Kalosil blo bildim sport complex. Gavman i mas mekem, i mas krietem ol avenues we bambae yumi ol yangfala i involv lo hem, so that yumi no save involv lo ol aktiviti we bae i spolem laef blo yumi, komuniti blo yumi, o nesen blo yumi Vanuatu. Yumi mas be vibrant, be productive. And yumi yusum ol talent and skills we God hemi givim lo yumi. Agen, i kambak lo gavman, gavman i sud sapotem. Ol yut, yu we yu stap drim se bambae yu patisipet lo this South Pacific Mini Game 2017. Olsem wan yut, mi tu mi plei spot, and mi tu mi wis se bae mi plei lo 2017. Mi wantem talem lo yu, olsem wan yangfala, olsem wan papa we pikinini blo yu stap lavem spot. Sipos we mi go insaed lo palamen tumoro, bae mi adresem isu ya siriesli and mek sua se bambae gavman i mas faenem mane. Sipos we yumi gat 93 bilateral partners, hemi minim se i gat rod blo yumi save kasem mane ya. I gat rod blo yumi save kasem 795 milian. Wetem aset we i stap ya lo fiuja bae hemi jeneretem moa inkam lo Vanuatu. Health. A stronger nation, hemi mas be a healthy nation. Tede fulap ol aelan blo yumi tu lo Vanuatu, espeseli lo ol remote. Mi, for example, mi aelan blo mi hemi Franda nomo, blo i stap lo Franda nomo blo Efate. Be yu go, yu luk medical center blo mifala, i nogud o i nogud? Nao bambae gavman hemi stap kontiniu blo tokbaot a brighter future for Vanuatu. Be sipos ol pikinini oli stap sik nogud lo aelan, sipos i no gat medisin, health facilities i wik, i pua, how can you promise your own very nation se i gat future i bright? Mataso, Makira bihaen nomo lo mi. Mi no save se olgeta health post blong olgeta i gud o nogat. Bihaen lo Makira i gat Buninga. Mi luk tu olgeta head bos blong olgeta i nogud o i nogud. Plis, this election, yu mas vot gud. Yu mas vot gud. Choice for a change. Olsem we i stap long maen blong evriwan long Vanuatu tede. Afta long this snap election, mi ting se nesen ya Vanuatu i wish for a change. Mi wan niufala lida. Mi gat visen blong lidim kantri ya. Mi save se God i stap wetem mi. Be yu no letem tingting blong yu i andaestimetem se wanem nao mi mi save mekem. Sipos mi no redi, bae tede mi no holem maek ya blong toktok. Sipos mi no go tru long jalenj, bae mi no save holem maek ya tede mi toktok. Be sipos we mi save pruvum mi se I can do it, that is why mi save mi holem maek ya mi toktok. And mi wantem luk more stronger, healthier youth blong joenem mi long palamen. So that together wetem yufala will be the change we want to see in this country. Tangkiu tumas.